Ok, nyob zoo ib tsoom saib niam hlob txiv ntxawm kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv muaj lub sij hawm no zoo kawg nkaus thiab kuv yuav qhia peb ntxhias nyiaj nyob rau hauv xov tooj na. Kuv yuav coj peb mus saib ntawm ib tug website thiab khwv nyiaj nyob rau hauv tus website ntawm no. Nws yog ib tug website tau tsim los ntawm cov neeg txawv teb chaws xws li tias Amelikas li no yom. Lawv yuav ntiav peb mus saib lawv cov video es lawv tau, es yus thiaj tau nyiaj no na yom. Yog li ntawd, tsis hais ntau li lawm, ua ntej kuv yuav qhia peb ntawm no nej mus like thiab subscribe rau kuv tso, peb mam li mus nrhiav. Ok, yog tias nej like thiab subscribe tas lawm no ces peb cia li mus saib xwb. Kuv yuav coj peb los thiab yuav qhia peb los ua ntawm no. Ua ntej ntawm no nej saib lub Google Chrome thiab lub Chrome na, lub Google no na yom. Tiam sis tsis tseem ceeb, kuv yuav muab tus link tus website no tso kiag rau hauv phần mô tả video, tso kiag rau hauv. Es nej nias kiag ntawd xwb nej nkag mus saib tau na. Kuv yuav tso peb saib li no, koj nias mus hauv kuv zaj video yom, koj tab tom saib kuv zaj video. Koj tab tom saib kuv zaj video, ces koj cia li nias kiag ntawm phần mô tả ntawm kuv zaj video xwb yom. Ntawm no yom, koj tab tom saib kuv zaj video li no ces koj cia li nias kiag ntawm no xwb no yom. Koj cia li nias kiag ntawm no na yom. Koj nias kiag ntawm no ces koj nqis mus ntawm no. Ntawm no yog kuv tus link video, kuv yuav muab tso nyob hauv qab zaj video ntawm no. Ces koj nias kiag ntawm no xwb, ces koj txawm mus tau txog hauv ntawm lub website uas peb khwv nyiaj ntawm no lawm yom. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb mus saib. Ok, lub Ancient TV no kuj yog kuv ib tug YouTube thiab na. Yog tias leej twg pom thiab leej twg xav saib kuv qhia ua video, qhia ua YouTube yom, ces nej nkag mus hauv no nej like thiab subscribe rau kuv, es kuv tso tshua zaj video nej thiaj li yuav pom na. Tus no ces kuv hais lus Nyab Laj xwb. Yog tias leej twg yog Hmoob Nyab Laj no los saib kuj zoo kawg nkaus, ho yog leej twg tsis yog Hmoob Nyab Laj no los mloog tsis tau no los kuj saib xyaum ua los yeej tau ib yam nkaus na. Li ntawd yuav nkag mus hauv tus link no na. Koj nias mus tus link ntawm no. Thaum koj nias tus link no, ces nws yuav coj koj mus txog tus website. Yuav coj koj los tawm tus website zoo li no na. Ces ntawm no yog qhov chaw uas peb yuav nrhiav nyiaj nyob rau hauv no. Peb yuav los saib lawv cov video ntawm no peb yuav tau nyiaj na. Xws li koj pom ib zaj video zoo li zaj no. Zaj no, zaj no ces yog 1 dollar. Koj saib 1 dollar, 1 dollar pauv nyiaj Nyab Laj yog li 23 txog 24 txheeb na yom. Yog li ntawd, nws yog 1 dollar li ntawd. Ces yog tias koj saib zoo li tej zaj no, ces nws yuav tau 4 dollar, 4,50 dollar na, 4,50 dollar. Ces thaum ntawd ces koj yuav tau nyiaj ntawd. Ces thaum koj khwv tau nyiaj lawm, koj cov nyiaj yuav los tshwm nyob rau ntawm no. Qhov ntawm no ces yog koj li nyiaj, qhov ntawm amount ces yog koj li nyiaj na. Ua ntej uas peb yuav saib ntawm no koj yuav tsum tau mus teeb koj lub npe thiab koj tus email nyob rau hauv, koj thiaj li yuav khwv nyiaj tau rau ntawm no. Ua ntej ntawm no ces koj mus teeb koj tus nyob rau hauv ces koj nias lub no. Thaum koj nias lub no, koj tsis tau muaj nyiaj na, thiab koj tsis tau teeb koj tus npe nyob rau hauv no, ces koj pom ntawm no na yom. Cov ntawm no ces nws ho yuav yog, yuav kom koj teeb koj lub npe nws tsis zoo li no na. Tiam sis kuv yuav tsis qhia rau peb lawm rau qhov tias lub no nws txhais tau ua lus Nyab Laj, ces koj muab nws txhais los ua lus Nyab Laj. Koj muab nws txhais los ua lus Nyab Laj, yuav kom koj txhais tau lus Nyab Laj ces koj nias ntawm no, peb lub no, ces koj nias li no, ces koj ho los nias lub uas dịch na. Koj nias lub uas dịch no ces yog lub txhais, ces koj nias dịch li ntawd, ces koj ho los nias ntawm lub uas hais Nyab Laj ntawm no tiếng Việt. Ok, ces los ntawm no ces koj thiaj li yuav đăng nhập tau na. Kuv sim muab kuv lub no đăng xuất es kuv ho qhia peb nhập seb puas tiav na. Ok, los li no na yom, los li no na. Ntawm no ces koj tau nhập ntau yam na, koj nhập li cas los yeej tau. Qhov ntawm no, yog tias koj tsis tạo koj ib lub tshiab no ces koj ncaws koj mus koj tus Facebook los yeej tau, los yog koj mus koj tus YouTube los yeej tau, koj tus YouTube. Tsis tas li ntawd koj mus koj tus Google los yeej tau na, thiab koj mus koj tus no na, tus noog Twitter los yog li cas no na, los yeej tau. Tsis li ces koj kawg mus tạo koj ib lub npe thiab, koj mus tạo koj ib lub npe thiab teeb koj lub npe rau hauv yom, ces tiav lawm. Xws li yog tias koj muaj npe lawm koj yuav ncaws li no. Ntawm no na yom, ntawm no kuv muaj ob tus tài khoản li no ces kuv cia li xaiv kiag li no xwb ces nws yeej muaj lawm. Ces ntawm no yog kuv lub npe thiab kuv tus mật khẩu, ces kuv cia li nias kiag login xwb ces nws mus tau li ntawd lawm. Ces txawm li qhov nej pom ntawm no na yom, qhov nej pom ntawm no, no yog cov nyiaj kuv khwv tau thiab kuv saib video lawv them nyiaj rau kuv. Ho ntawm no, no ces kuj yog nyiaj thiab tiam sis yog koj qhia thiab koj coj tau ib tug neeg los nrog koj ua, ces lawv yuav pub phaj tshab rau koj xws li yog 40%. Tiam sis kuv qhia peb los khwv nyiaj me ntsis ua ntej tso, kuv mam li hais txog qhov uas txho nyiaj thiab uas yuav ua li cas peb thiaj li mus txho tau nyiaj nyob rau hauv tus website ntawm no. Ok, ua ntej ntawm no ces koj cia li mus saib ib zaj video uas koj xav saib. Ntawm no nws muaj txhua zaj video koj xav saib na, xws li tag nrho cov video no tsis muaj ib zaj twg koj xav saib ces koj cia li nias kiag lub uas summary. Koj nias lub summary no ces nws yuav xa koj mus rau pem zaj video thiab tej zaj uas koj yuav saib na. Xws li kuv yuav tso kiag zaj no rau peb saib, zaj no tau 1 dollar, 1,5 dollar los yog 1,5 dollar tiag. Ces koj nias kiag li ntawd xwb, koj nias kiag no mus. Ces koj nias kiag zaj video xwb, nws yuav coj koj mus saib zaj video. Tiam sis kuv yuav tsis tso ntawm no, kuv tsis paub hais tias yog tso ntawm no puas yuav txhaum YouTube txoj cai thiab, ces kuv yuav tsis tso peb saib na. Ces kuv nias me me no xwb. Koj nias kiag lub start viewing, start viewing li no. Thaum nws tawm ces koj nias kiag lub hauv no ces xwb, ces zaj video nws yuav dhia mus na. Nws yuav mus, ces koj yuav tos thaum ntawd lub uas start viewing no nws yuav dhia mus ua giây, dhia ua mus ua sij hawm no yom, koj yuav tos nws dhia tas lub sij hawm ntawm no na yom. Kuv muab nias ntses thiab kuv yuav tsis tso peb saib vim rau qhov tias tsis paub tias puas txhaum txoj cai thiab, ces yog li ntawd kuv ho yuav tsis tso peb saib na. Ces li ntawd, nws yuav dhia tas lub sij hawm ntawd ko ces nws ho yuav los tawm li nyiaj ces yog 1,5 dollar, ces nej nias kiag ntawd xwb ces nws yuav los koom nyiaj nyob rau ntawm no. Ces nej yuav nce mus txog li ntawd ces nej thiaj yuav txho tau. Tam sim no kuv yuav qhia peb mus txho nyiaj nyob, kuv yuav qhia peb mus txho nyiaj nyob rau hauv lub website no. Nej nias ntawm uas my ntawm no na yom, nej nias ntawm no. Thaum no ces nej ho yuav mus nias ntxiv rau qhov ntawm uas txho nyiaj ntawm no na yom, txho nyiaj lub no, lub no yog ntawv txho nyiaj na, ntawm no yog ntawv Meskas lawm. Yog koj xav kom nws txhais los ua lus Nyab Laj, ntawv Nyab Laj ces koj nias ntawd thiab koj muab nws dịch los. Thaum koj nias dịch los no koj nias lub tiếng Việt, nws thiaj li yuav dịch tiếng Việt rau koj na. Ok, ntawm no nws dịch los tiếng Việt lawm. Yog li ntawd koj pom tau hais tias ntawm no yog txho nyiaj yom. Qhov no yog txho nyiaj na, koj yuav txho nyiaj los, koj nias ntawm txho nyiaj. Ok, tsho nyiaj ces ntawm no yog kuv tus npeej lawm na, nws muaj ntau ntau yam rau koj txhom. Ib ces yog koj txhom los ntawm Western Union, tiam sis ntawm Western Union ces nws txhom tsis laib lawm. Tsam no ces lawv tsis pub txhom nyiaj ntawm Western Union lawm. Kuv twb xyaum, kuv twb thiab kuv twb mus txhom hauv Western Union tiam sis kuv txhom tsis laib lawm, txij li thaum uas lub xyoo txhiab no na yom, lub ib hlis los txog tam sim no no, ib hlis 2020 no los ces lawv tsis pub txhom nyiaj los ntawm Western Union lawm, ces kuj txhom tsis laib lawm na. Ces nej muaj ntau qhov rau nej txhom los ntawm lub viv Phantom los yog li cas na, lub ntawd ces kuv tsis tau txhom dua thiab, ces kuv tsis qhia nej txhom lub ntawd. Kuv yuav qhia nej txhom los ntawm nej tus ATM, ATM na, qhia nej txhom los ntawm tus ATM uas yog nej tus npeej na yom. Ces nej tau nej lub npe thiab nej nias ntawm uas txhom nyiaj dhau los ntawm ATM na, ces nej nias ntawm nej tus npeej, nej tso nej tus npeej rau hauv, nej tso nej lub npe thiab nej lub xeem nyob txawm li saum nej tus npeej na. Tas ces hauv qab ntawd ces yog nej tus lej uas nej tus npeej uas tus lej uas txais nyiaj na los lawv yuav xa nyiaj tuaj ntawm nej tus npeej ntawd, tus khaj ntawd na yom. Ces yuav tuaj nkag mus rau hauv nej tus ATM uas yog mus txhom nyiaj ntawd. Txuas ntxiv hauv no ces bank name no ces yog tias nej sau lub npe uas nej tus card uas yog nej tus uas mus txhom nyiaj na yom. Nej sau li ntawd, kuv tus ces yog Vietinbank ces kuv sau tias Vietinbank xwb. Hauv qab ntxiv thiab no ces yog bank address no ces yog lub chaw nyob na yom, lub chaw nyob. Ces nej sau kiag lub theej fov uas nej đăng ký nej tus bank ntawd. Ho mã SWIFT, SWIFT no ces ntawm no ces nej ncaws saum uas internet los yeej tawm, nej sau tias mã QR code los yog mã SWIFT no xwb ces nws yeej tshwm li ntawd lawm. Ok, ces nej đăng ký li ntawd xwb tiav lawm. Qhov ntawm no điều kiện kom nej txhom tau nyiaj ntawm no ces yog nej yuav tsum nqus thiab rub kom raus 30 tus neeg los nrog nej ua thiaj li yuav laib. Nej rub kom raus 30 tus neeg los nrog nej koom ua ke nej los thiaj li yuav los txhom tau nyiaj nyob rau hauv tus website ntawm no. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv tab tom yog ib tug uas tab tom xav xyaum thiab xav khwv nyiaj saum tus website ntawm no. Yog koj yog tus neeg uas tab tom xyaum thiab koj nyiam khwv nyiaj zoo li kuv ces koj nias tus link hauv qab zaj video uas phần mô tả video no ces koj yuav pom tus link ces koj nias rau hauv, ces koj ua rau kuv, koj tas ces koj sau ntawv tuaj rau kuv li os, sau ntawv tuaj rau ntawm kuv tus Facebook muaj lub npe hu hais tias Lãng Quên Chiều Thu no yom. Koj sau ntawv tuaj li ntawd rau kuv es kuv yuav tuaj koom koj thiab koj tuaj koom kuv thiab. Peb 30 leej yom, 30 leej peb koom ua ke, peb thiaj li yuav txhom tau nyiaj nyob rau saum tus website ntawm no. Yog li ntawd kuv kuj muab qhia peb los xaus li no thiab xwb, kuj qhia peb los khwv nyiaj saum hauv peb lub xov tooj li no xwb yom. Es yog hais tias leej twg xav khwv thiab tsis to taub qhov twg no ces nej yeej meem comment tuaj kuv na, nej comment tuaj kuv thiab nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia thiab mam li coj peb mus khwv nyiaj nyob rau saum no. Kuv yuav coj thiab yuav qhia yuav peb khwv nyiaj thiab ua kom txaus peb cov nyiaj. Ntawm no koj yuav txhom nyiaj mas koj yuav tsum tau saib kom nws txaus 100 dollar koj thiaj li yuav txhom tau. Thiab xws li kuv hais ntawd 30 tus neeg ces koj thiaj li yuav txhom tau na. Yog li ntawd tsis txhob hnov qab, bấm like thiab subscribe rau kuv es peb mam li sib koom tes mus txhom nyiaj nyob rau hauv tus website ntawm no. Ok, yog li ntawd zaj video no kuv muab qhia thiab coj peb los saib xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau tsoom niam txiv kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus uas nej pab saib thiab nej pab mloog los txog lub sij hawm no. Yog tias nej yog ib tug txaus siab khwv nyiaj thiab xav khwv nyiaj xws li kuv ces nco qab ntsoov bấm like thiab subscribe rau kuv es nej comment los yog rau kuv tus YouTube no los yog nej sau ntawv tuaj saum kuv tus Facebook hais tias Lãng Quên Chiều Thu es kuv mam li teb rau nej thiab peb mam sib koom tes mus khwv nyiaj nyob rau hauv xov tooj. Yog li ntawd zaj video no kuv muab los xaus li no xwb, thov ua tsaug ib zaug ntxiv rau peb tsoom saib txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm zaug. Thov ua tsaug ntau ntau.